Dé-luain. Dé-luain. Dé-mort. Decadine. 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 Julian. Déhína. Ítach. Déhína. Dé Samhradh. Díobh mé as baile seo an chorcán bháis. Is samhaid cara bhí mo híal ó chuin. Cha mé costa mar chuaigh bliana a gampa géibinn agus a brísú. Ba cuide go mo híal ar fáda agus go haithí mo híal. Tá nóradí sin go tréananum agus tá caragrachaí agus chládach an chorcán bháis. Is ní féidir le scríniúir menna mó westú. Shite, Tishmore Glandol a cuig deag na maid. Dús si go bio. Bhí ihawaigh den ag an air, an rah? Fuck off, you John. Thanks. Gurmacha done... Right. Lift. So, Caitheann? Far. What about a stripper? Doganín éagsúil dit... Caird? Doganín... Abby an nearmid. Well, just a kind of ish. Feel like no one is going to fuck here during Gulam on Zernoch. Nah, no. Tá much kind of urtsa, Mhéabh. Cén tanam táir? You want chalat? Cadasto? Ah, come on, rud a bháin view. Like, bíon an crack leat ag an á. Okay, an ceann is tábhacht bí agus caithí tú an ceann seo a ragd, right? An mo Gaeilge aige. Tá. Sídum. Buchas le déanach nach Iris ar maidin. Fuck me, lads. Lehet gaí. Tá sé bheith ar fád mád. Dúir mé le bhar air go be cartún fágáil. Ach, ar éist éana lom. Art, man. Simmert an Arabs ar maidin? Asnacha. Haid na fuckers amach ma, seo go ma feitel. A bhíonn sa feitel a hahaint isa. Trid, ní feitáil. Rír an den arta. Cé bhí an tú ar aonos? Thosaigh siad arm gan cúis. Gan cúis? Och, bhí tú có óilta sin rinn tú iarracht a bhana fóga like 3 euro. Oops. Ní cartún a bheith ag trid. Ná bheith a thuairtíní ar aise an teach. Níor fuair mé néal codalta mar an artsa. Sean sa sa lecha uptight. Oh, go leis ceall. Cha lán-seoil tain. Tá nach ráid fatad. Been said around the scubby go fóil. Here, way to Zaddy nu Dadoir. Okay. Joke mom, it. Cod is cosúil idir sean ear agus an seanis. Tágan an dárod rólua. Okay. Come on, in our ear, cé ní sibhíar. Is an flinchin bunch má go fóil? No fucking idea. Ní arna wat mar an cante. An leadership in éochar. Well, arna fi sé an rudí a lena hanga. Okay. Cén Gaeilge bheith hat ar Silver Fox. Rá. Laura na hangel agus cloisi tú a scíán. Tá sé an seo? Caitheann Méabh. Silver Fox é réid. Hún. Oh, fuck no.
Is beidh leatsa an ceann-seoil ach Dave. Okay? Sin tú an taithnimh just an seo, tíocht an seo? Bíon ar gaomh mar sin líana. Sin job tagan now. Agus cén gasú bhfuil tú bailúne? Tusa? Is it? Julian. Julian. Tá anan Julian. Shani beag. An tusa yada. Yeah. Ross, there you are. Oh, hey. Ross. Ross maroon more like. Where's Julian? Gaeilge ba hat homemaker.